avansé dan la kominikasion oral, bien sir, mé osi la kominikasion ékri. Zordi, la vil Sint-Sizane, i rèspèk déza 10 kritèr la SART la. Donk, tout ansanm, ni komans poz zalon pou in fitir administrasion biling. Pou le sèrvis tout demoun Sint-Sizane, pou sa mèm, la komine i mérit déza le non komine biling. Sa i donn anou le moiyin réafirm nout idantité dan la promosion nout lang, nout kiltir. Le vré batay pou ke li rekoné nout idantité kiltirèl, lé pa fasil toultan. Dopi plis de 60 an, bann zéli, bann militan le Parti Kominis La Rényon, la pa arèt lité pou lobzéktif la. Zordi, moin lé éré konstaté ke bann langazman la i produi. Le ralé pousé dé troi zané de sa, la sèd la plas pou in gran konsansis, pou in sitiasion trankil. Astèr, i fo ni viv la SART la, mi kont dési lofis la lang kréol La Rényon pou donn anou in koudmin. Pou touzour, bien sir, pou fé viv ali, fé viv ali mèm. Pou sa, mi konsèy anou, zot i pé kont égalman dési nou, la mobilizasion total bann sèrvis minisipal, pou ke la SART i rant dirèkteman dan sèrvis tout bann administré nout komine. Mèrsi bonpé, zot tout la ékout amoin. Voilà.